At T-Mobile, our critical mission is providing unparalleled 5G coverage for when connectivity is mission critical. Introducing T-Priority, America's best 5G network experience for first responders, even in times of congestion. More capacity, faster speeds, better coverage. T-Priority from T-Mobile, built for tomorrow's emergencies, ready today. Discover more at t-priority.com. For qualifying organizations on eligible rate plans, coverage not available in some areas and may be impacted by emergencies. This episode is brought to you by LifeLock. During tax season, your personal info travels to a lot of places. Between payroll, your tax consultant, and the IRS. If your W-2 gets exposed, that's just the ticket for identity thieves. That's why LifeLock monitors millions of data points every second. If your identity is stolen, they'll fix it guaranteed or your money back. Don't let identity thieves take you for a ride. Save up to 40% your first year. Visit LifeLock.com/podcast. Terms apply. O'Reilly! You need parts? O'Reilly Auto Parts has parts. Need them fast? We've got fast. No matter what you need, we have thousands of professional parts people doing their part to make sure you have it. Product availability. Just one part that makes O'Reilly stand apart. The professional parts people. O'Reilly Auto Parts. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo, siwmai a chroeso I benod arall o bodlediad Rugby Cymru. A dwi am fod yn ddewr a dweud am y tro cyntaf, falle bod Nick a fi yn gwenu wrth ddechrau'r recordio ar ôl trobwynt reit sylweddol ym myd Rugby Cymru dros yr wythnos diwetha. Nick, sy'n wyt ti? Dwi'n dda. A dwi'n gwybod os dwi'n teimlo hapus. Dwi'n gwybod os y ffaith ydy wedi gweld paint efo chdi di sadw neu ffaith mae Cymru wedi gwella. Dwi'n mynd sicr pa un dio. Wel, newn ni esgus mae'r ddau wedi, jyst i wneud fi dwi'n well. Ond na, oedd hi'n hyfryd dy gyfarfod I Nick yn Gaerdydd pan wythnos diwetha, braf iawn gweld ti'n dod lawr, wneud y daith hirfaeth o'r gogledd ddwyran a iwrio'r gêm, ond enw ma'n I drafod y gêm mewn bach nawr, ond ddechrau, mae tipyn yn newyddion yn wythnos yma hefyd. Dechreuwn ni gyda Carwyn Cymru, Dewi Lake yn cael ei ychwanegu'r garfan penderfyniad hawdd, byddwn ni'n meddwl, I siarad I ychwanegu Lake nawr bod e'n hollach eto. Ydy, dyn ni fyr o'r chwaraewyr international, well, dim international, world beaters really. A ffaith mae o'n sefyll fan ni yn yr byd rhwngwladol. Mae'n dangos ffaith mae bobl meddwl amdano fo. Wrach ni wrach cael y gêm I gwylch cyn o dod I fewn I tîm, ond yn sicr maen nhw wedi penderfynu mae'n barod, wedi bod yn marfer efo nhw, a dwi'n disgwyl bod ar y fainc yn y gêm nesaf. Mae'r ffaith hefyd bod wedi bod yn gapten ar ei wlad, fydd e'n tynnu o'r profiad yna yn yr ystafell newid, a fydd e'n siarad ar boes, a bydd I gael ei bresenoldeb oddi ar y ca yn rhoi hwb iddyn nhw, ond hefyd, fel ti'n sôn, mae fe'n un o'r chwaraewyr yna, ni'n gallu dibynnu arno fe, I gario'r bêl, mae'n gryf yn y dacl, a mae fe'n ei gwaith o'n milch y ca, felly hapus iawn I weld Dewi Lake yn cael ei ychwanegu i'r garfan a cystadlu am y Cris Rhif 2 na ar gyfer yr Alban ymhen dros wythnos wrth I ni recordio yma heno. Pwt arall newyddion sydd wedi torri heddi o'r gêm wythnos diwetha, y Ringrose, Carwyn Goch wrth gwrs wedi cael gwaharddiad o 2 wythnos, ond fel sy'n digwydd na'n rheolaidd ym myd rygbi, mae'r guidelines yn clawdi wedyn ni wrth gwrs, fydd yn gwaharddiad o 2 gêm, ond yn dechnegol dim ond gêm Iwerddon penwythnos nesaf fydd yn colli gan fod y gêm Leinster erbyn Gaerdydd yn cael ei gynnwys fel un a bod yn gwneud, os yw'n gwneud cwrs, bydd e'n meddwl bod yn rhydd I wario yn y gêm dyngedfennol ola na yn erbyn Ffrainc. Dyfarniad teg neu ydy'r ffaith bod y dim ond yn colli un gêm rhyngwladol
yn neud bach o joc o'r holl beth yn ti'n Nick? Wel, be dyn ni angen yw cysondeb, a oedd ent yma oedd o ddim gallu cyfru y gêm Toulouse, ond fedru Ringrose defnyddio'r cyfru hwnna. So, diw'n ddim yn deg. I ddeud y gwir, a'r peth yw, dim byd yn erbyn y boi, ond be di'n trio gwneud ydy gwella y ffordd yn bobl yn taclo, a'r trio bod cael y gêm chydig bach mwy o'n saff. A dyna di'r purpose hwn. A os di rhywbeth fel hyn, mae'n just tynnu sylw o ffwrdd o hwnna. Ond a fi'n credu, fel y gair tyngedfennol fel yna sydd ddefnyddio oedd cysondeb yn dweud. Dyna ni eisiau gweld ar draws rygbi yn y byd. Ond os yw un rheol, a fi'n gwybod mae rhanbarthau Cymru wedi gwneud rhywbeth tebyg, mae chwaraewyr Cymru wedi bod fel, nid yn oed fi'n cofio Ray Lilo yn cael gwaharddiad, ond yn cynnwys gêm Gaerdydd erbyn Casnewydd yn yr uwch gyngred. Oedd y beth yn ei chwarae yn y gêm na, ond maen nhw'n cael defnyddio fe wedyn. Dwi'n yn cytuno gyda'r rheol yna, os ti'n cael dy wahardd ar y car yn wladol, felly y gemau hynny dylai gael ei effeithio, a bod ti'n cael dy ddamwaelwydd ar y can chwarae i'r rhanbarth i be bynnag, mae'r gemau hynny dylai fod yn cael ei cyfri. Dylse fe ddim fod crossover sy'n gwneud pethau yn haws i ti, o be bynnag. Sôn am y gardyn goch, fi'n gwybod nid tafod newyddion fan hyn, ond yn y man, a gyd i amser i feddwl amdano fe, dwi'n mynd i holi dy farn di am y 20-minute red card na, achos mae dy fi farn eitha cryf ar y peth, ond fel dwi'n gweud, na i sôn amdano fe pam ddyn ni edrych yn ôl ar y gêm, ond jyst rhywbeth i ti feddwl am. Mwy o newyddion wrth gwrs, rhanbarthau, dwi'n brysur, mae'n adeg cyffroes, mae'n eitha cyffroes, gweld y rhanbarthau yn arwyddo chwaraewyr newi ac yn ail arwyddo chwaraewyr mis Chwefror, Nick, gan amla, mae'n panic mowr mis Ebrill, mis Mai, ond mae'r gwelch wedi bod reit brysur yn barod dros yr wythnos wrth yma. Do, mae Owen Watkin yn aros efo'r gwelch, a mae hwnna rhywbeth dda. A mae dreigiau wedi bod yn brysur hefyd. So mae'n dangos, mae'n rhoi chydig bach mwy o hyder i'r carfan. Os ti'n chwarae dda, a mae cytundeb dod i'r ben, mae'n cyfle i chi cael cytundeb newydd. A dwi'n meddwl mae hwn allan o ffordd, allan o ffaith, wrach mae yna mwy arian yn y system am y dyfodol, a mae hwn yn wych. O dia, a beth sy'n dda o'r gwelch yn eto, i ni'n gweld chwaraewyr rhyngwladol yn rhoi i dyfodol i'r rhanbarth. Wrth gwrs, mae'n amser gyffroes gyda'r gwelch, gyda'r symud i St Helens, a nawr wedi gweld Jack Morgan, Dewi Lake, Owen Watkin, y fath o chwaraewyr bydde wedi cael cynigion o Lloegr, o Ffrainc, ac o bosib o bellach tu hwnt hefyd, ond yn penderfynu na yn Abertawe, yng Nghymru, dwi eisiau chwarae yn rygbi. A wrth gwrs, be mae'r gwerth ni'n wrthos yma hefyd yw ychwanegu capten Fiji ac ymddeiriadau am y pronunciation, Waisia Naya Kalevu. Naya Kalevu. Naya Kalevu. Tipyn o sgôp cael rhywun o'i brofiad i... Fi'n gwybod mae cytundeb tymor byr i gan bod Owen Watkin wedi anafu, ond Nick, rhai bod ti eitha cyffroes o weld. Dwi'n cyffroes iawn, diddorol iawn. Hefyd mae'n dangos uchelgais y gwylch. A gobeithio y dechrau efo nastud ar y cae, ac hefyd gobeithio'r athaid ar gyfer olwyr iau gwylch, helpu datblygu nhw. Dim ond tan diwedd y tymor, ond fedri o'n neud gobeithio help mawr yn nhw. Fel dwi'n dweud, dim ar y cae ac hefyd yn y ffordd nhw'n ymarfer a paratoi ar geimau, oherwydd mae gen efo gymaint o ffaith mae wedi chwarae yn Ffranc. Mae mor profiadol yn di. Odi, yn union. A hefyd, mae'r ffaith allan bod yn chwarae i Fiji, gwlad sy'n gorfod brwydro erbyn
y gwledydd uwch yn y detholion a i gael eu lle yn cwpan y byd. Fydd hwnna'n help felly o fewn un o'r rhanbarthau Cymru, le mae'r rhanbarthau wrth gwrs yn brwydro i gystadlu gyda timoedd De Affrica, timoedd Iwerddon. Dwi ddim yn hawdd ar rhanbarthau Cymru. Bydd cael rhywun sy'n arfer a cyfarwydd ar y constant fight na felly i fod i gyrraedd mor uchel am nhw'n gallu. Bydd hwnna hefyd yn hwb i'r holl garfan. Ydy. Mae Scarlett wedi bod brysur heddiw, Carwyn? O, dyn o'r diwedd, fel dim o'r diweddau, ond braf iawn gweld nhw'n fel llongyfarch perfformiadau chwaraewr ifanc fel Max Page gyda cytundeb proffesiynol llawn amser. Mae fe di bod yn mewn y mas o'r tîm, mae fe wedi bod ar asgell, mae fe wedi bod yn y canol, mae fe wedi bod yn arbrofi gyda fe i weld le yw'r lle gorau'r y ca iddo fe fod. Ar hyn o bryd, o'n i'n sôn gynnau am y finished package, y finished article. Dwi'n Max Page ddim fyny eto, fi'n credu mae gwaith i wneud ar amddiffyn e. Yn ymosod, ni wedi gweld beth mae'n gallu wneud yn Rhys o Scarlett yn erbyn Munster pythefnos nôl. Wedyn, does dim cwestiynu hynny, ond yn amddiffynol mae dal gwaith gyda fe wneud. Wedyn, gobeithio fydd e'n parhau i ddatblygu a adeiladu ar ei yrfa, a pwy o wyr le gallu fynd, achos mae'r sgiliau a'r talent gyda'r chwaraewr ifanc yma i fynd yr holl ffordd dwi'n credu. Mae un yn sicr yma dyfodol yn bendant. Fel ti dweud, dim yn finished article, ond mae'r rai pethau mae o'n gallu wneud di chwaraewyr eraill ddim. Na, yn sicr, dwi'n cytuno. Mae'r wow factor na i weld gyda fe. A dreigiau hefyd wedi cyhoeddi wrthos ma bod arwyddo cwbl o chwaraewyr. Wow factor. Yn Eirin Owen, falle canolor sy'n yn cael y clod, mae'n mynd i heiddi yw bosib, ond yn un arall, fe a Harrison Cedi wedi rhoi dyfodol i'r dreigiau. 2 crwt ifanc, 2 crwt o fewn y rhanbarth. 2 sy'n rhoi o'i gorau bob tro, efallai bod nhw, wel, dyn nhw ddim o hyd ar yr ochr iawn yn y canlyniadau. Na, ond just y ffaith maen nhw rhoi 100 o 100 yn bob gêm, a'r ffaith maen nhw dod o'r ardal hefyd, a maen nhw eisiau aros yn Hwent. A mae hwnna'n pwysig i nhw trio datblygu fel rhanbarth, i cael chwaraewyr lleol yn aros yna, a wedyn gobeithio o fel nhw'n sôn, i'w chwanegu efo'r chwaraewyr efo chydig bach mwy mwy profodol i dod i fewn i ymuno nhw. Yn union, fel ni wedi sôn sawl gwaith ar y pod yma, beth sy'n angen ar y dreigiau yw cadw'r garfan, ond ychwanegu eto fe. Wedyn fydd y ddoi yma yn arwyddo i'r dyfodol yn sicr yn gam tuag at hynny. Pwt arall yn oedden, dwi'n newydd gofio nawr, pencampwriaeth rhanbarthol Dan Ddeunaw wedi gorffen penwythnos diwetha, ac i'r Scarlett fynd trwy'r grŵp heb golli gêm, fe gollon nhw'n rown genderfynol yn erbyn Gaerdydd, ond y gweilch yn profi yn rhy gryf i Gaerdydd yn y rown derfynol, a nhw'n cipio y pencampwriaeth Dan Ddeunaw. Gaerdydd yn ail, Scarlett yn drydydd, 20 bedwerydd ar Rugby Gogledd Cymru o'n 5. Ond un peth am y gemau, dwi'n gwybod os ti wedi gweld y canlyniadau unig, maen nhw gyd i bod yn gemau gyda sgoriau uchel iawn, gemau cyffroes, chwaraewyr eisiau chwarae rygbi, running rugby, a yn sicr mae'n addawol i'r dyfodol o beth ni wedi gweld gan y chwaraewyr ifanc yma. Dyna beth sy'n pwysig yn dydi Carwyn, fel cefnogwr y gwylch, dwi'n bendant dwi'n falch dyn ni wedi ennill gystadleuaeth, ond just y ffaith mae'n gymaint wedi cael y profiad rwan, a gobeithio fydd rai yn nhw'n mynd trwad rwan i'r tîm o dan under 18s Cymru, ynddi, 25. So, just gobeithio yn y ffordd nhw datblygu a gwella, a rai mynd trwad wedyn i cael cytundeb academy efo rhanbarthau. Yn sicr, mae'r platfform gyda nhw nawr, a maen nhw'n gobeithio'n prynu mewn
i DNA i rhanbarthau nhw, a bod fel ti'n gweud bod nhw'n gwneud y camau yna nawr i fynd ymlaen i fod yn chwaraewyr proffesiynol, achos nhw yw'r dyfodol, a'n sicr maen nhw wedi gwneud y gwaith caled yn dechrau, ond nawr mae eisiau adeiladu o hynny. Reit, a dyna'r newyddion am wythnos yma, a fe symudwn ni nawr ymlaen, ni sôn am age grade rygbi fyna. Yn ymlaen edrych ar y tîm dan 20 o'r ti Nick, o ti yn Rodney Parade am y gêm. Waw, am berfformiad gan dîm ifanc Richard Whiffin. Anhygol y traws newid sydd wedi bod yn y tîm yma, ond o ti yn y gêm fel take it away, fel maen nhw'n gweud. Wel, noson fudur, nos Wener, Rodney Parade, gwynt a glaw, ond ar y dîm o dan 20 Cymru curo Iwerddon am y tro cyntaf ers 2018, dwi'n meddwl. A nhw'n heiddi ennill hefyd, 20 i 12. Roedd bob un yn y tîm yn dechrau ar y fainc chwarae mor dda am diffyn ddewr a fel dwi'n dweud, heiddi ennill. Yn y diwedd o'r Gwyddelod ddim yn edrych fel sgorio. Pob clod i'r prop Penrhydd, Sam Scott, oedd ser yn y gêm. Ond fel dwi'n dweud, oedd y lot chwarae yna, ond gael jyst ddod am Tom Cottle o glwb rygbi y Wyrddig ar ysgol Castellalun yn yr ail reng, oedd o chwarae yna. Tom Bowen yn edrych fel un arall am y dyfodol, a chapten Harry Bedell, ond taclo pob dim oedd o'n chwarae yn arbennig o dda. So, oedden ni'n mwynhau y noson, a dim lot. Wel, just llai na 4,000 yna, ond mae pawb wedi mwynhau y gêm a'r dathlu y ffaith mae Cymru wedi chwarae mor dda. Ond sicr, fi'n credu oedd perfformiad yr ail hanner na wedi'n ysgogi i ddewis amddiffyn fel gair o'r wythnos i'n gwrandawyr i sy'n dysgu, achos un peth amddiffyn Cymru oedd e'n anhygol, oedd amddiffyn Cymru yn dda iawn, yn enwedig yn yr ail hanner, pan oedd Iwerddon yn curo'r y drws, yn ceisio dod nôl mewn i'r gêm, nath Cymru ddim bydjo, a fi'n credu nath hwnna fel ysbrydoli pawb yng Nghymru mewn ffordd, yma penwythnos, achos oedd hwnna yn berfformiad fel criw o chwaraewyr yn fodlon mynd i ryfel dros i teammates a wneud popeth i sicrhau bod nhw'n cael y fuddugoliaeth. Diddorol, o ti'n sôn am Sam Scott, chwarae Briste, Ellis Genge yn rhoi ar X, bod Sam yn bach o legend, a bod hi'n da iawn gyda Cymru fyna. Felly mae'n amlwg, mae'n y rheng flan mae fe'n chwarae, mae camoliaeth yn dod o'r llefydd ucha am y prop, a mae'n edrych fel bod dyfodol da iawn o'i flan ei hefyd. Gai ofyn i ti, Nick, o'n i'n gweld Wales Online heddi yn gweud bod yna beth fel angen cael chwaraewyr ifanc Cymru nôl i'r wlad yma, bod 9 o'r 23 ddechreuodd yn erbyn, bod 9 o'r 23 oedd yn y garfan erbyn Iwerddon yn chwarae rygbi yn Lloegr. Odi hwnna'n broblem i ti? Mae'n gallu fod, ond os di'r bachgen neu eneth yn cael cynnig scholarship i mynd i'r ysgol, wneud lefel a chwarae rygbi, ti'n deall pam maen nhw penderfynu mynd. Be sy'n pwysig wedyn, a wedyn os nhw'n mynd i prifysgol yn Lloegr, cario ymlaen, a dwi'n gwybod os di'n prifysgol yn Bristol, neu Caerafon, dwi ddim yn gwybod. Ond be sy'n pwysig wedyn, fel Louis Hennessy, ar ôl maen nhw'n gorffen yn prifysgol, maen nhw yn chwarae i tîm, dim just yn i'r ail tîm. Os nhw just yn yr ail tîm, na, di ddim yn rhywbeth dda, a nhw just chwarae yn y Premiership. Erbyn
22-23, ti eisiau bod yn chwarae lot, a wrach mae yn rhywbeth sy'n poeni ni. Ond ia, mae'n anodd o diwedd, sy'n amlwg, mae cyfleoedd felly i chwarae ar y lefel ucha yng Nghymru yn restricted hefyd. Felly, yn y marn ni, os oedden nhw'n cael digon o amser ar y ca yn Lloegr neu ble bynnag, wedyn, mae'n gweithio. Ond fel ti'n sôn, unwaith mae'r amser na'n diflannu oddi ar y ca, dyna pryd mae'r broblem yn datblygu wedyn. A be ni'n ffeindio yw bod yna gaps yn dechrau dangos, a ni wedyn yn stryglan. Ond te edrych ar rhywun fel David Jenkins, mae fe wedi cael digon o gyfleoedd lawr yng Nghaer Wisg. Felly, swings and roundabouts fi'n credu yw e, ond beth sy'n bwysig i'r chwaraewyr yma bod nhw'n chwarae? Ar hyn o bryd, dim ble, dim ond bod nhw ar y can yma arni. Mae gen ti y ddau ochr yma, mae gen ti Dad Jenkins sy'n chwarae, a ti gen ti Chris Jones sydd ddim. Ond os nhw ddim yn dewis Chris, mae wrach syniad i fo, dod yn ôl i Cymru, a chwarae lot fwy un o'r rhanbarthau ni. Yn sicr, achos, a diwedd dydd, os yw eisiau ennill fwy o gapiau ys i'w wlad, mae rhaid bod yn chwarae i'w glwb. A ar hyn o bryd, dyw e ddim felly'n cael y cyfleoedd o fe wedi gobeithio lawr yn ne o'r llewn Lloegr. Felly, bosib bod ti'n iawn, mae symud nôl adre yw'r opsiwn gorau iddo fe. A gobeithio rwan efo chydig bach mwy o arian, gobeithio fi'r rhanbarthau'n gallu temtio nhw, oherwydd yn bendant matcho be y cyflog maen nhw ar yn Lloegr. A fel ti'n dweud, mae gen ti lot mwy o'r cyfle bod yn chwarae i Gymru os ti yn chwarae bron yn bob dydd Sadwrn. Definite. Cofiwch, os chi'n gwrando ac yn hoffi beth chi'n clywed, dilynwch ni ar gwefannau cymdeithasol, hitwch, gwasgwch, subscribe ar YouTube, neu bynnag chi'n dewis gwrando neu gweld ni, a'n sicr fe gewch chi'r holl newyddion sy'n dod allan o deulu rap wedyn. Symudwn ni mlaen, Nick, achos gan bod pan o ti ar y de, nes ti rhywbeth o whistle-stop tour o gemau'r rygbi a ffeindio'r ffordd draw i Gaerdydd rhawn dydd Sadwrn. Gwell na'r disgwyl? Lot gwell. Yn y penderfyniad hwyr i mynd i'r gêm ar dydd Sadwrn, ond ath y feel-good factor cael ymlaen o nos Wener i dydd Sadwrn. Colli gêm, ond performer llawer mwy positif. Yn sicr, achos ffeindio'n hunain hanner amser i fyny, 50 munud, dal yn y gêm, a hyd yn oed pryd hynny, o'n i'n ffyddiog byddwn ni'n ennill y gêm, ond erbyn y pwynt hynny, o'n i'n meddwl, o'n i bai bod pethau yn direilon dramatically yn yr 20 munud ytha, fe allai chwaraewyr Gymru cerdded oddi ar y ca yn hynod falch o'i perfformiad nhw. A dyna le oedd y gêm ar diwedd i fi. Colli, ond bydde camp Cymru gymaint hapusach na camp Iwerddon yn yr ystafell newydd ar ddiwedd y gêm. A dwi'n meddwl fydd pawb yn Gymru, a torf yn bendant, yn hapus y ffordd ni wedi chwarae, a rhoi chydig bach o'r hyder gobeithio rwan am y dyfodol. A mae'n doniol dydy yn chwaraeon. Sut mor gyflym y pethau gallu newid? Yn sicr, achos oedd podlediadau a darllediadau Iwerddon yn dweud fe fydd y tîm yma Iwerddon yn curo Cymru dim ond 12 ar y ca. Ond oedd hi lot agosach na beth o'n nhw wedi gobeithio. Ambell i fi perfformiad da iawn yng Nghrysau Cymru. O'n i'n meddwl oedd Elis mi yn edrych yn naturiol iawn ar y lefel rhyngwladol a oedd e ddim i weld yn ffeisd o gwbl. Ond hefyd,
i fi, oedd y tri ôl fel uned di gweithio'n dda iawn. Oedd lot yn cwestiynu os mae Ble Murray dylse fod yn gwisgo Rhys 15, neu os mae'r rasgell y dylai fe fod, ond na, fel uned fe weithiodd y tri yn dda iawn. Chwaraewyr ddath mewn i'r garfan, o'n i'n meddwl bod nhw wedi cyfrannu yn dda, bod nhw wedi ychwanegu yn sicr at y perfformiad, a hyd yn oed yn y blaenwyr, wnaethon ni, we fronted up fel beth, dim o fi eisiau beirniadu props am ni sgrymyd, achos dwi'n mynd deall digon, ond Porter yn cael ei refferio, a dyna beth sy'n digwydd. Mae'n dangos bod e ddim mor dda, beth mae lot yn gweud yn y sgrym falle, ond na, Chris 1 i 15, anhygol yn y marn i. Ie, dwi'n meddwl, syndod mawr i bawb oedd pepyd oedd Will Griff John i cael ei ddewis, ond pob clod i fo. Ac fydd hefyd i Adam Jones. So sure mae fe wedi bod y rhan o'r penderfyniad i dechrau fo fel popen rhydd. O, gath o gêm arbennig y dda, a Nicky Smith hefyd, a'r ail reng mynd yn dda. So, ni gallu, oedd y platform yn dod i ni chwarae'r gêm, na ni eisiau chwarae. Ond sicr, a fi'n credu, pan wnaethon ni weld Nicky Smith yn chwarae fel a dim byd yn erbyn Gareth Thomas, achos dwi'n credu bod Gareth Thomas yn brop da iawn, ond mae'r gwahaniaeth yn y lefel welson ni rhwng Nicky Smith a Gareth Thomas yn neud i fi gwestiynu pam yn y byd, neu siwt mae Gatland yn gallu ymddiffyn y penderfyniad i beidio dewis Nicky Smith yn rheolaidd, achos oedd e head and shoulders yn well o ran safon, di safon diwetha na Gareth Thomas, be bynnag. Oedd yn help mawr hefyd i cael maswr profiadol chwarae yn y Cris 30. Oedd amser ni, just gallu rhoi trefn a siap i'r gêm. A os dwi'n mynd i sbio nhw, mae yn gofyn y cwestiwn pam oedd nhw ddim yn neud yn i dechrau. Mae'r rhywbeth wedi digwydd rhwng y fo a'r Gatland, dwi'n meddwl. Ond ddim yn byd special, ond just mae'n profiadol yn dweud, a'n gwybod pryd i cicio. A ni'n meddwl chydig bach, dim byd, oedd Jared Evans dod ar y cae, a mae'n redwr dda, ond ni'n meddwl ni'n colli chydig bach o siap pan oedd o yn y gymuned olaf. A pryd oedd Gwyddelod mynd at y gêm cicio, a ni dal yn trio rhedeg o chydig bach. Mae'n dangos hefyd, maen nhw wedi arfer ennill, a maen nhw'n gwybod be i wneud, os di gêm yn byr, maen nhw'n gwybod be i wneud i ennill y gêm. Yn sicr, dyna oedd y gwaniaeth ar diwedd y dydd, yn dyfe? Oedd ti un tîm oedd wedi colli 14 gêm yn olynol, a oedd ti tîm arall sydd yn gwybod sut i golli ar hyn o bryd, a fe wnaethon nhw'r pethau iawn i ennill y gêm, a clod iddyn nhw am hynny, ond yn sicr, oedd yna ambell i beth dadleuol yn y gêm. Gan gynnwys, fe wnaethon ni sôn Ringrose yn cael ei ddanfon oddi ar y ca. Be wneud i o'r 20-minute red card ma fe maen nhw'n alw fe? Wyt ti'n cytuno? Dwi'n yn erbyn o. Sorry, dwi'n gwybod os ti'n cytuno. Dwi'n yn erbyn o. Be ydych chi'n trio gwneud ydy cael gwared o'r headshots. A ydy hwnna yn digon o penalty i'r tîm. Dwi ddim yn meddwl dydy o ddim. Dyn ni ddim yn gweld digon o newidiadau yn ffordd mae'r pobl yn taclo. A di hwn ddim yn helpu hwnna. Na, a hefyd, maen nhw'n dweud, ni eisiau 15 ar 15, fe bod y gêm ddim yn cael ei sboilo, i dinistrio. Ond y gwir amdani yw, mae Ringrose wedi cael ei ddanfon oddi ar y ca am dacl uchel ar y chwaraewr sydd wedi tharo i bennau. Pam dylse Iwerddon ddim cael ei penaliso am y weithred hynny? Wrth gwrs,
mae pawb yn gweud dyw Ringrose ddim yn chwaraewr brwnt, a dwi'n dieddol o gytuno gyda hynny, ond dim dyna'r pwynt. Na. Nawr, mae'r mantes yn cael ei roi'r tîm sydd wedi cael dyn danfon oddi ar y ca. Le dylse Cymru fod yn cael ei fath o advantage. I fi, dyn nhw ddim, does dim mantes i Gymru nawr, achos dath Bundy ac i mlaen erbyn Cymru dy Sadwrn, a newidodd e'r gêm. Dath fe oedd y gwahaniaeth yn y diwedd i rhwng ennill a colli. Wedyn, sut mae hynny... Oedden mae wedi gwneud gêm gwell i falle'r i World Rugby, ond sut mae hynny droi unrhyw fath o fantes i Cymru? Na, dydy ddim. Felly, dwi'n gwybod lle mae'r World Rugby os di'n trial yn di, ond pwy sy'n penderfynu, sut maen nhw'n cael bardd bobl. Wel, achos dwi ddim yn gweithio, i fi, dwi ddim yn gweithio wedyn, mae rhaid edrych eto nhw, achos... Barn pwy sy'n pwysig yn dydi? Yn union. Fel dwi'n dweud, dwi'n cytuno o reidrwydd gyda falle bod y gêm ddim yn cael ei sboilo, ond ar un pryd mae rhaid bod y tîm sydd ddim wedi cael cardyn goch yn cael rhywbeth o mantes. Dwi'n 20 munud ddim yn ddigon. Wedyn, nath ddim gweithio, ond fel, dyna ni, dos ddim, fel, a ddiwedd ymlaen all y gêm, a fan y mae, Cymru dal yn chwilio am i buddigoliaeth cyntaf yn y chwe gwlad, ond gobeith o'r diwedd Nick, falle... Mae mwy o dysgwiliad rwan ar sgwydden nhw yn does. A bydd y gêm nesaf, wythnos nesaf, dwi'n sôn lot mwy amdano fo. Gêm galed, oedd yr Alban yn siomedig i peidio ar ennill yn Twickenham, ond oedd Lloegr ar y teg ennill yn diwedd. Ond fe dwi'n mynd fannu i'r cair Geredin rwan, efo lot mwy o hyder ar gobeithio datblygu a adeiladu ar perfformiad. Cytuno. A gobeithio hefyd, fel ti'n dweud, ni sôn am y gêm wythnos nesaf, ond gobeithio falle bydd y tîm dan ei gen yn cael hat-trick o fuddigolaethau ar y trot. Ond beth bynnag, cyn bod ni'n edrych rhy beth mlaen i'r dyfodol, mae gyda ni gemau rhanbarthol, gemau SRC penwythnos yma, a gêm bwysica'r dreigiau o'r tymor nos Wener, Nick, i ffwrdd yn y reidar erbyn Zebra? Dwi'n meddwl mae Zebra, maen nhw'n rhy bell o Zebra rwan. Dwi'n meddwl maen nhw'n mynd i beth bynnag sy'n digwydd nos Wener, maen nhw'n mynd i bod yn olaf yn y lig, dwi'n meddwl, yn y URC. Ond mae'n pwysig y ffaith maen nhw eisiau ennill gêm. A dwi'n meddwl mae'r gennych Tim Basham yn ôl, mae o'n chwarae. A hefyd Ashton Hewitt sydd heb chwarae gêm ers Ragfyr 2023. So pob lwc i fo. A mae o'n dipyn o player pan mae'n chwarae dda hefyd. So gobeithio maen nhw yn y gêm. A dwi'n disgwyl gêm agos iawn. Ond yn bendant mae Zebra favourites am y gêm. Odyn, mae'r ffaith bod nhw wedi ennill 4. Beth sy'n bizarre yw, fi'n gwybod falle bod mae Zebra wedi ennill yr un faint o gemau a Ulster, y Gweilch, Connacht, Stormers a Caeredin. Nawr, does dim spel nôl ers bod o Zebra ti'n disgwyl nhw golli 16-18 bynnag faint o gemau oedd y tymor, ti'n disgwyl nhw golli nhw gyd. Felly, os yw'r dreigen gallu cymryd unrhyw gysur mas o'i tymor nhw eleni, yw edrych o fel mae Zebra wedi wneud e. Maen nhw wedi bod le mae'r dreigiau, maen nhw wedi bod yn dîm sy'n methu ennill gêm i safio bywydau nhw. Beth sy'n rhaid i'r dreigiau wneud yw adeiladu'n araf, a dim disgwyl, ni wedi ennill 1 leni, ennill 5 blwyddyn nesaf, ennill 2, ennill 3, adeiladu'n araf. A i fi, mae cadw chwaraewyr fel Cedi, fel Aneurin Owen, fel Wainwright. Mae cael y chwaraewyr yma'n aros yng Ngwent, ond yn mynd i gryfhau nhw. Yn wedi os gallwn nhw gael chwaraewyr rhyngwladol, chwaraewyr priwadol o dramor. Mae gyda nhw hyfforddwr
da sy'n nabod bobl ar draws y byd yn ffilo tua tua. Mae wedi chwarae ar draws y byd. Mae angen iddyn nhw tapo mewn i'w contact list a gweld pwy maen nhw'n gallu cael. Achos mae'r foundations na, mae just angen y gwaith adeiladu i ddechrau nawr, a bod nhw ddim just yn project foundations am 10 mlynedd a mwy. Na, na. Felly, predictions, Nick, zebra dreigiau, fel ti'n cael hon yn mynd? Wel, na i mynd am dreigiau. Gêm agos iawn, couple o points rhwng nhw, ond na i mynd am dreigiau, just i ennill. Fi'n gwybod beth, fi'n credu bod fi'n cytuno gyda ti. Dwi wirioneddol yn meddwl bod ni'n mynd i gael buddigoliaeth i'r dreigiau. Dim pwynt bonus, dim byd flashy. Na. Ond... A dyna ddim yn pwysig, really, Carwyn, ac i nhw i just mynd dros y ddyn a ennill. Cytuno, achos fel ti'n gweud, mae dal zebra yn y tabl mwy na lai drosto. Dwi ddim yn mynd i ddigwydd. Felly man y man iddyn nhw just benderfynu, reit, ni mas o chwarae rygbi a gweld beth sy'n digwydd. Reit, mae hwnna'n promising start, bod y ddau ni'n cytuno. Wedyn mlaen ni i ddydd Sadwn, le mae'r tri rhanbarth arall yn chwarae. Gynta, mae Gaerdydd 3 o gloch allan yn Leinster. Os unrhyw o beth gyda Gaerdydd. Welon ni'r gwelch yn gwthio Leinster yn agos. Wyt ti'n gweld Gaerdydd yn neud un peth? Na, sori. Ti'n gwybod mae'r gymaint o chwaraewyr wrth ddim ar gael hefyd maen nhw yn y Carfan Iwerddon. Ond ti'n disgwyl Snyman a Jody Barrett yn dechrau. A mae'n digon o gwmpas nhw i roi i nhw ennill, i curo Caerdydd. Wrach mwy a i Gaerdydd i jyst cael rhyw fath o performiad. Ond dwi ddim yn disgwyl cael dim byd allan o'r gêm. Fel pwynt. Na, fi'n cytuno gyda ti. Fi'n credu bod gormod gyda Leinster bod nhw'n beth yw'r gair, bod nhw'n colli gymaint o chwaraewyr rhyngwladol. Mae'r beth sydd gyda Leinster o ran trydydd, pedwerydd tîm, jyst mor gryf. Mae'n anodd gweld unrhyw un yn dod agos yn mewn ffordd. A yn enwedig o dîmau Cymru, dwi ddim yn credu bod digon o dalen gyda'r hyn o bryd yn anffodus. Felly, dwi'n credu mae Leinster fydd yn mynd â hon a fydd hi'n reit hawdd. Felly, 20 o bwyntiau a mwy, felly. Dwi'n cytuno. Felly, wedyn mae Scarlett yn Belfast. Scarlett i fi braidd yn siomedig. Performad olaf yn erbyn Munster. Ydyn nhw gallu gwneud yn well allan. A mae Ulster wedi bod yn siomedig hefyd. Dwi'n cael lot o aneddiadau, ond siwr nhw ddim yn hapus efo'r ffordd maen nhw wedi chwarae. So, i fi, fel neutral, mae'n gêm diddiorol. Odi, ar bapur, mae'n gêm bydden ni'n disgwyl i'r Scarlett ennill. Lenny, dwi ddim yn credu bod Ulster wedi dangos digon i fi i wneud i fi feddwl bod nhw'n peri gormod o threat i'r Scarlett. Ond, wedi dweud hynny, mae hon y fath o gêm wedyn mae'r Scarlett yn mynd â colli. Achos maen nhw'n neud yna. Ond dwi'n ffyddiog, dwi'n hyderus bod ni'n mynd i fynd allan yna a ennill. Dim pwynt bonus felly na, tua 10, 15 pwynt, ond dwi'n disgwyl ni ennill gyda cyfforddus. Dwi'n credu, i fi, mae hon yn gêm bwysicach y Munster, achos mae hon yn gêm dros ni'n dargedu i ennill, dim falle leodd Munster ddim. Dwi'n meddwl yn cyfle mawr i Scarlett ennill y gêm. Os di Park yn troi fyny, dwi'n meddwl mae'n gael digon just i ennill hefyd. Gobeithio wir, croesi popeth. A wedyn wrth gwrs, y gêm ola,
Wel, sy'n cynnwys rhanbarthau Cymru. Mae'r gweilch yn neud y daith fyny i Glasgow. Nick, wyt ti'n credu bod gobeith gyda chi yn erbyn defending champions? Ydyn nhw'n mynd i fod yn rhy gryf i'r gweilch pan wythnos yma? Wel, dwi'n mynd efo'r chydig bach o'r confidence. Dwi'n gwybod os dwi'n misplaced. Os di scrum wedi gwella chydig bach, os ni gallu roed gwneud y pethau sylfaenol yn dda, dwi'n meddwl mae gen nhw gwylch cyfle i ennill hefyd. Mae Glasgow'n colli gymaint hefyd i'r tîm rhwngwladol, ond maen nhw dal efo'r tîm dda, a heb colli adre dwi'n meddwl bron yn Mai 2023 yng Nghyngar. So fel dwi'n dweud, os di pethau sylfaenol mynd yn dda, bydden nhw'n gallu ennill y gêm. So dwi'n edrych ymlaen, falch mae Dan Edwards yn ôl, gobeithio gallu chwarae 10, cyfle fo. Fel dwi'n dweud, mae rhaid i'r gwylch amddiffyn yn dda, a paid a roed gormod o'r cic a cosp. Dim i sôn am y 3 points, just y ffaith nhw'n sgorio gymaint o ceisiau nhw o'r scam y symudol o linell. So mae rhaid i'r disgyblaeth bod yn rili dda nos Sadwrn. Os ni'n gwneud hynny, bydd yn gêm agos a yn bendant cyfle i'r gwylch ennill. Gobeithio, wir yn gobeithio bod ti'n iawn. Byddai'n wych gweld y gweilch yn mynd fyny i Glasgow ac yn cael y fuddugoliaeth, wel, bwysig iddyn nhw wrth gwrs, mewn ffordd, i geisio dringo'r tabl. Ni'n ffodus yn hyn o bryd, mae dan ni 2 dîm yn yr 8 uchaf, mae Gaerdydd yn 6 ar 30 o bwyntiau, Scarlett yn 8 ar 27 o bwyntiau, ond y gweilch yn 30 ar 10, dim ond 4 pwynt tu ôl y Scarlett, so mae'n agos iawn rhwng Yn y canol fan ydy. 7 a 14, rhwng Benetton a Ulster. Does dim lot i wahaniaeth i'r tîmau, felly cael weld, penwythnos pwysig i'r rhanbarthau, a mae hefyd yn benwythnos pwysig yn nghystadleuaeth cwpan Super Rugby. Rownd 4 y penwythnos yma. Ble mae fi wedi colli'r gemau. Fi'n gwybod bod y Quins yn chwarae Abertawe, a bod Quins yn chwarae Abertawe. Sut ydych chi'n meddwl o hwn yn mynd? Fi'n gwybod bod Abertawe wedi ennill y trethau iddyn nhw gwrdd y gilydd, ond dwi'n credu gan bod nhw'n chwarae adre, fydd y Quins yn fuddigol yn y gêm yma. Dwi'n cytuno. Wedyn, yn yr un grŵp Glynebwy adre yn erbyn Casnewydd. Mae hon yn Le Crunch game. Casnewydd eisiau bach o revenge am trydytha allan, ond Glynebwy'n mynd yn dda. Dwi'n credu bod y tîm cartre yn mynd i fod yn rhy gryf, a mae Glynebwy fydd yn cael y fuddigoliaeth a'r pwyntiau pwysig yna. Wel, ond i'n mynd am Glynebwy, ond dwi'n deall pam ti'n deud bod Glynebwy mynd i ennill. Ie. Eugene Cross yn dydi, lle anodd i mynd. Odi, wrth gwrs, odi. Sdim lot o dîm oedd yn mynd a ennill. A wedyn, Caerdydd adre yn erbyn Aberafan. Byddwn ni'n joio gweld upset fach yn y gêm hyn, ond just achos bod fi'n licio upset, ond dwi'n credu bod gan y tîm yn y brifddinas gormod i gynnig a fydden nhw'n curo Gaerdydd i ennill. Dwi'n gytuno, sori. Dwi'n licio deud Aberafan y ffaith yn y dod, ond dwi'n mynd disgwyl. Na, mae'n anodd gweld yn dweud. Brifddinas i ennill. A i gorffen, mae'n Llanymddyfri adre yn erbyn Ben y Bont. Wel, anffodus, dwi'n credu bod 4 home win fydd i yn y cwpan Super Rugby penwythnos yma. Llanymddyfri ennill. Na, a fi hefyd.
Felly, diolch i chi gyd. Dyna diwedd yn predictions i'n anffodus. Mae'n edrych fel bod hi'n Ond dwi angen cytuno mi. Dwi wedi gwneud y cas newydd. Do, nes i wedi cas newydd. So, gobeithio, mae'n obeth bod ni angytuno rhywun yn y can o fyna. Ond gwych. Bob lwc i bawb sy'n chwarae, neu'n gwylio, neu'n cymryd rhan dyfarnu, neu be bynnag dros penwythnos. Mwynhewch eich rygbi. Gobeithio bod y tywydd o'ch plaid chi. Nick, unwaith eto, diolch am dy gwmni. A ddim bleser cael cwrdd â ti yn y cnawd penwythnos ddiwethaf. Ddim hyfryd y weld i'n Gaerdydd. Edrych mlaen i wneud hynny eto yn y dyfodol agos. Ond diolch yn fawr iawn. A edrych mlaen nawr i wythnos nesaf pan mae taith lan i Murrayfield fydd yn gwynebu Cymru. Diolch yn fawr iawn am rando ar hwyl nawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.